Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Wakil Wali Kota Banjarmasin membuka pelatihan peningkatan kepedulian pemuda terhadap lingkungan nang dilaksanakan Dinas Kebudayaan wan Kepemudaan, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin. Pelatihan peningkatan kepedulian lingkungan ini bertujuan supaya bubuhan pemuda bisa membantu pemerintah untuk kepentingan bangsa wan negara. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur membuka pelatihan peningkatan kepedulian pemuda terhadap lingkungan nang dilaksanakan Dinas Kebudayaan wan Kepemudaan, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin di Hotel Nasa Banjarmasin Tengah baisukan Sabtu, 19 Maret 2022. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah takuni Prima TV memadahkan, peran serta pemuda di Banjarmasin sangat diperlukan dalam peningkatan kepedulian terhadap lingkungan. Pelatihan peningkatan kepedulian lingkungan ini bertujuan supaya bubuhan pemuda bisa membantu pemerintah untuk kepentingan bangsa wan negara, sehingga nantinya bisa menjadi teladan bagi seluruh wilayah nang memiliki kepedulian terhadap lingkungan. Menurut Arifin Nur, pelatihan ini sangatlah penting dalam rangka memotivasi bubuhan peserta dalam memberikan peran nang lebih besar dalam kegiatan pembangunan di Banjarmasin agar menghadapi era industri dapat menjadi motor penggerak pembangunan serta meningkatkan jiwa kepemimpinan, daya pikir, inovasi, wan kreativitas dalam melanjutkan kepemimpinan nasional serta menumbuhkan kebanggaan wan cinta tanah air Indonesia. Nah, dengan diselenggarakan oleh kawan-kawan dari Dinas Pemuda, Olahraga, Kebudayaan dan Pariwisata yang dilakukan oleh bagian bidang kepemudaan, hari ini kita melakukan kegiatan pembukaan peduli terhadap lingkungan terhadap seluruh pemuda, dan mudah-mudahan dengan acara ini kita yakin bahwa pemuda pun bisa peduli terhadap lingkungan, sehingga sebesar apa pun pemuda adalah menjadi suri tauladan, contoh bagi seluruh wilayahnya, agar dia juga bisa berbuat buat pembangunan kota Banjarmasin dan juga bisa membantu untuk kepentingan negara dan bangsa. Nanti siapa tahu akan bisa sukses sampai ke nasional maupun internasional, membawa nama harum kota Banjarmasin. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada rekan-rekan yang menyelenggarakan acara ini. Mudah-mudahan pemuda menjadi pelopor ke peduli lingkungan dan cinta kepada kebersihan.